Yê me de jî hene. Va zincîr marketa îşê esnafa zehmet. Va îşê me ne yani îşê yê me xwe piçkî baş e lê dikana genelde va zincîr marketa zor. Çay rabî. Baş elhamdülillah. Şükür Xwedê vekî. Elhamdülillah. Baş. Baş. Evet inşallah. Baş inşallah. Baş. Baş. Merhaba, hoş geldiniz. Yani yani esas itiraz yapıyor ama yani bir esnaf mesela en azından esnaf hadi küçük bir ev olabilir mesela bir Mal Ahmet Kara mesela kare olamış ne ki ama iyi mi yok ama sanayici razı olma yani. Yani Ceylan Türkiye'de Cumhuriyet'te son. O başkan son dönemi zaten Kürt meselesi telif bir keyif başı hasta yani. Tişki bürati de koy valla ben milliyetçiler Kürtçülük yakın. Ne bu bir valla avcıya milliyetçiler Kürtçülük Kürt yoktur gibi kelimeler. Bunlar ortada bunun kalkması gerekiyor ve Evacı zaman gerçekten yani Çava piyasa. Ama çaya meşhur vekili. Çaya Sesat çay bu ne sesat atıyor. Çay ocak ya hatta saat çay yapıyor ya. Restorana. Sigara gibi bitiyor.